Pian baca itu tiap maghrib, imbah maghrib maksudnya 100 kali. Selesai pian baca 100, tutup dengan wa ala ali Muhammad. Sampai 100, tiupakan ka talapak tangan pian. Pusutakan ka muha. Nah, padilatnya dua. Satu, parajakian. Hidup kada panyialan. Nya urang parajakian tu pian hanyar bangun guring gin. Dasar parajakian, hanyar gintas tahi mata nah. Tok, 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 ya. Assalamualaikum, salam, dimukai, sambil bagintas kaya ini. Napa datang sini nih, maatari kiriman, buka 5 juta. Balum mandi lagi. Jaka mandi bisa 15 toh. Balum mandi 5 juta, itu dasar urang parajakian. Yang kedua, padilatnya urang katuju mancangangi muha sorang. Istilah mancangangi ini mencintai, bukan mancangangi handak nagih hutang. Mancangangi buai bakalahi itu parcuma maamalakan. Nih, jadi bila orang maamalakan itu dipusutakannya ka muha, insya Allah urang katuju malihat muha pian. Jadi bila handak batatak-tatak tu buntung ai nang positif-positifnya haja, jangan nang pina inyuk. Ulun nang mauk pian di medsos itu, apalagi di TikTok itu, kejam komenannya. Komenan netizen tu kejam-kejam, macam-macam. Ani ada nah hanyar ma-upload nih di TikTok, judulnya Ingin Viral jar. Ingin Viral. Di situ fotonya kami baampat. Eh, video. Maka kami ni babulang barataan. Nah, anum-anumnya ha pulang babulang takumpulan. Guru Bawai Rantau, Guru Hanapi Gunung Raja, ulun lawan Guru Mubarak Banjarmasin. Buhan sidin ganal-ganal bulang. Guru Hanapi ganal, Guru Bawai ganal, Guru Mubarak ganal. Ulun ja pahalusnya bulang. Lah ada ai videonya, ingin viral jar. Hiih lah jar, nah anum-anum wahini ja babulangan tarus jar. Kahahandakan viral jar. Ih, tamasuk lih jar guru nang inisial Y ja mukaannya, R paampihan lih jar saikung. Siapa lagi disambat mun kada ulun, ulun ha nang mangaran Janur situ. Pian kada tahu kah, ulun sebelum pian kenal lawan ulun, ulun sudah seperti ini pakaian. Sebelum orang mana-mana mengenal ulun, di kampung ulun sudah kaini. Dan ini mahkota memang, al-imamatu tijanul Arab. Imamah itu memang asalnya mahkota orang Arab. Tapi kata Rasulullah, "Innallaha yusalluna ala ashabil amaim." Buka dalam hadis tuh, Lubabul Hadis. Syarahnya Tanqihul Qaul Al-Hasis. Allah selalu bersalawat kepada orang nang baimamah. Salawat Allah memberikan rahmat. Selama imamahnya kada copot di kepala, maka Allah selalu mengucurkan rahmatnya kepada orang tersebut. Itu kan dalam hadis. Sebelum orang mengenal ulun, ulun sudah pakai ini. Ketika orang mengenal ulun pun, ulun tampil seperti ini. Amun ulun kahahandakan viral pakai ini, luput. Batuhuk luput. Ya lah, kada luput lagi, luput. Saking fasihnya fa-nya, luput. Han, kaitu. Dipadahkan handak viral. Viral datang di mana? Demi Allah, pian, sedetik, sedetik ja. Kada pernah terbersit dalam hati, tegeritik dalam hati, handak jadi orang terkenal. Dada. Tapi kan dipaksa jadi orang terkenal. Ya sudah, terima. Karena dipaksa. Kada pernah dalam hati tegeritik handak jadi orang terkenal. Eh, tiba-tiba ada video kita di-upload ke Facebook, di Habar Banua Anam. Ceramahnya ciri khasnya bahasa Kalua. Nang disyahid di situ pas mangisahkan masalah baayun kakanak. Baayun kakanak, orang bahari nang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ulun nyanyiakan. Itu tuh kisahnya. Sampai nang maayun anak nang kambang waluh malarak sanja, diputik tunggal kakian. Amun si Aluh handak bilanja, mintalah duit ka lalakian. Akhirnya ganal jadi jablay. Gara-gara kuitannya mendidik. Kaya itu, mulai di ayunan. Itu nah ulun kisahkan, bahasanya pakai lugat Kalua. Akhirnya maulah viral. Banyaklah yang ma-inbox ulun. Ini lo orangnya di Facebook namanya ini, ini. Dulu, dulu ulun pakai Facebook. Wahini kada lagi. Wahini belajar zuhud dah. Sayup, sayup hanyar zuhud jawabannya. Bahari ulun pakai Facebook, di chat, di anu, di apa, di pesan, apa itu bahasa, Messenger. Dikirimi di Messenger, minta pang nomor WA pian, ulun kirimilah nomor WA. Akhirnya dihubungi, nomor WA disebar ke mana-mana. Bisalah pian ceramah di Banjar, bisalah pian ceramah di sini, di sini, di sini. Akhirnya kayak itu, itu kisahnya lo pian. Sebelum ulun tampil, ulun sudah pakai ini. Kalau Anda menuduh saya tampil pakai ini untuk viral, Anda salah loh menghakimi saya. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi majlisina sa'adatil muttaqin li talabi wirasatil anbiya'i wal mursalin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu rabbul alamin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul muttaqin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad, imamil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana keberadaan beliau-beliau ada di muka bumi ini yang menjadikan sebab bumi ini masih diberikan keamanan oleh Allah, sehingga tidak mungkin kiamat terjadi selama anak cucu Nabi masih ada di muka bumi. Dan kewajiban kita sebagai orang yang beriman mencintai kepada mereka karena memandang mereka darah daging Nabi Muhammad. Mencintai habaib bukan dengan kealimannya. Mencintai habaib bukan karena dia bagus akhlaknya. Tapi mencintai habaib karena memandang zatiyahnya berasal dari sulalah darah daging Nabi Muhammad. Sehingga apabila pian tatamu habib alim maupun kada alim, bagus adab maupun nakal, kewajiban pian tetap mencintai kepada mereka. Sehingga baginda Nabi mengatakan dalam sabdanya yang mulia, "Asbatukum 'alas sirat asyaddukum hubban li ahli baiti." Paling kokoh pijakan kaki ketika menyeberang di sirat hari kiamat nanti, itu yang asyaddukum hubban li ahli baiti, yang paling bersangatan cinta kepada anak cucuku. Bila kita di hati ini banyak cinta kepada habaib, cintanya tulus karena memandang Rasulullah dan Allah, maka kita kaina di hari kiamat waktu menyeberang di sirat itu, batis kita ni kuat, kada pacang tagulincir, bahasa kesimpulannya dipastikan salamat. Karena kada tegelincir. Amalannya apa? Mencintai para habaib. Wabil khusus hadir di tengah-tengah kita Al-Habib Husain Harun, astagfirullah, nasit, nasit. Harun bin Husain Ba'abud. Masya Allah, cucunya orang besar. Salah satu keturunan Sayyidil Ustadz Ali bin Muhammad bin Husain bin Ali Ba'abud, Malang. Pondok Pesantren Darun Nasyiin yang begitu eksis sampai sekarang, dari masa pendiriannya zaman Ustadz Muhammad Ba'abud berdiri dan banyak mencetak orang-orang hebat. Beliau salah satu keturunan dari muassis. Alhamdulillah negara dititipi orang seperti beliau. Hadir pula ada Al Habib Ami, oh, Ami Yusuf. Ayo. Agil, Al Habib Agil Al Madihij, Al Madihij. Ini Men Palembang Darussalam. Palembang itu dikenal Hadramaut Tsani, Hadramaut kedua. Ini beliau salah satu orang-orang yang termasuk dari Palembang Darussalam. Di sana habaibnya banyak banar. Sampai ada marga-marga yang di Hadramaut kadada lagi, di Palembang itu ada. Al-Madihij ini di Hadramaut mafi, Bib, ya? Mafi. Tidak ada di Hadramaut, nggak ada lagi. Udah habis keturunannya. Tapi di Palembang masih ada. Al-Madihij. Banyak, Palembang banyak kan? Iya, maksud ana di Hadramaut habis. Di Hadramaut kan nggak ada lagi. Palembang banyak. Iya. Di Palembang Al-Madihij banyak. Benar, banyak kan? Nggak salah kan ana? Ya. Ulun pernah dapat informasi di Palembang itu ada salah satu makom wali kutub, namanya Al-Kutub Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Habsyi. Benar, Bib? Alamatnya di 12 Ulu, Palembang. Habib Ahmad bin Hasan Al-Habsyi itu pangkatnya kutub. Beliau wafat tahun 1303 Hijriah. Lebih dulu daripada Sahibul Maulid, Habib Ali, lebih dulu. Itu ulun dapat informasi dari salah satu habaib di sana. Dan itu terbukti, kata beliau, salah satu makom yang apabila kita berdoa, doa kita langsung diijabah oleh Allah. Itu makomnya Habib Ahmad bin Hasan Al-Habsyi. Dan itu mujarab, dibuktikan oleh Habib itu tadi. Waktu sidin lulus dari Al-Ahgab di Hadramaut, lulus di sana, tidak ada memiliki rumah, balik ke Palembang. Untuk kemudahan dakwah beliau, maka beliau munajat kepada Allah di makomnya Habib Ahmad bin Hasan Al-Habsyi. Apa munajat beliau? Ya Rabb, sebagaimana ulun dapat kabar dari orang-orang dulu bahwa makom ini mujarab untuk pengabul hajat, maka ulun munajat melewati tempat mulia ini dan sahibul magom yang mulia, ulun minta rumah. Setelah sidin berdoa, keluar dari makom Habib Ahmad bin Hasan Al-Habsyi, ada orang nelpon sidin, "Bib, mau rumah, Bib?" "Iya, saya memang perlu rumah," kata beliau. "Ini dijualin apa dikasih cuma-cuma?" "Ndak, Bib, saya kasih hadiah sama antum." Mujarab itu, makomnya Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Habsyi di berapa tadi, Bib? 12 Ulu ya. 12 Ulu. Insya Allah agenda ziarah kuburannya hari Jumat di situ, Bib. Tahun ini. Hah? Hari yang ketiga ya. Ndak, tapi ana lihat di rundown acaranya itu tadi didahulukan. Iya, didahulukan. Iya. Hari Jumat mendatang, Sabtu, Ahad itu di Palembang Darussalam ada tradisi namanya ziarah kubra. Jadi ziarah ke makam Kembang Koci, para habaib yang banyak di sana. Palembang tuh masya Allah. Ayo, yuk kita tulakan ke Palembang yuk. Ya, bayar masing-masing. Ada kada ulun hakun bayariakan mudil. Bemodal dong. Ya Allah, ya Rabbi. Ini masya Allah, alhamdulillah negara menyimpan habaib dari keturunan orang Palembang. Masya Allah, Palembang Darussalam. Hadir pula di tengah-tengah kita ada Al-Habib Naufal. Iya, Bib. Soheh ya, Al-Habsyi. Masya Allah, yang suaranya ajib jiddan. Anaknya Habib Naufal. Oh, astagfirullah. Ini orang-orang kada kasyaf nih kayak ini, Bang Bib. Paksa betakon nih. Ini siapa namanya, Bib? Soleh. Soleh bin Harun bin Husain Ba'bud. Masya Allah. Masih muda, Bib. Di mana sekolahnya, Bib? Al-Muhajirin di Pamangkih. Oh, Pamangkih. Ajib. Masya Allah. Barokah, insya Allah. Jadi pewaris datuknya, insya Allah. Masya Allah. Ada lagi, Bib, habaib? Habis sudah. Ulun anu ja, Habib tapi palsu. Habib palsu. Camuh lalu ini. Ini hanyar mukaddimah lah, belum ceramah lagi. Ini jam berapa dah hari nah? Jam 10 dah. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, Masya Allah, Nagara banyak menyimpan orang-orang alim, bil khusus sahibul majlis yang Masya Allah jadi pelayan. Beliau jadi pelayannya kita, Masya Allah. Ya, dari menjemput turun di mobil, menggandeng, Masya Allah sampai ke dalam. Beliau kada mau duduk di sini, duduknya di situ. Lebih lapang pang sidin di situ, di sini sasak. Masya Allah, banyak guru-guru nih, guru banyak banar nah, kada kasambatan ulun nah, banyak banar. Minta rela ulun kada menyambati ngaran pian. Inggih, para tutuha-tutuha nang hadir, Masya Allah, hadirin hadirat sekalian yang Allah takdirkan malam hari ini bisa berkumpul ada di tempat ini. Ini bukti, hadirin sekalian, Allah memazharkan kudrat dan iradatnya lawan kita barataan. Andai Tuhan maunjuki kudrat haja, iradat kadada, da kawa tulak pian ke sini. Dibari Tuhan iradat, kudrat dada, da kawa tulak jua. Dibari Tuhan kudrat, kemampuan, kendaraannya ada, awaknya sehat, waktunya lapang, kahandak dada. Jurang tulak lah malam ini ka Saadatul Muttaqin di Tambak Bitin. Kada, aku aja kuler. Inya kadada kahandak. Kemampuan ada haja, orangnya sehat, kada apa-apa ai, cuma kada handak. Ada nang dibari iradat tapi kudrat kadada, da kawa jua. Handaknya jar aku tulak tapi anak garing. Handaknya jar aku tulak tapi abahnya narik di tapih. Itu ngarannya ada iradat tapi kudrat kadada. Tapi saat pian bisa hadir di tempat ini, mazhar kudrat dan iradat Tuhan ada di batang tubuh pian. Ketika pian melihat ini terjadi kepada diri pian, sadarlah pian bahwa Tuhan beisi kudrat, Tuhan beisi iradat. Jaka sidin kada maunjuki, parai, kada kawa tulak ta ka sini. Alhamdulillah. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Malam hari ini kita berkumpul, ulun diundang hadir ke tempat ini tanpa ada judul. Jadi judulnya cuma Tablik Akbar. Jadi tasarah ulun ai bakisah apa kah? Karena kada bajudul. Jakanya ada tema kan, ayo kita pakai tema. Tapi ulun lihat kada ada temanya pang. Ulun itihi tadi di anu kada ada temanya. Tablik Akbar banar eh. Jadi paling nyaman ceramah tu bila kada batema. Salamun, salayau muntung. Nyaman aja tah. Nah, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, saat ini kita sudah berada di dalam bulan Sya'ban. Madza fi Sya'ban? Apa yang ada di dalam bulan Sya'ban? Di antaranya tahawwulul qiblah, tahawwala yatahawwalu tahawwulan, tahawwulul qiblah. Perpindahan arah kiblat itu terjadi bulan Sya'ban. Allah menurunkan ayat, "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram, itu turunnya di bulan Sya'ban. Peresmian kiblat kaum muslimin pindah ke arah Makkah, itu terjadinya di bulan Sya'ban, tempatnya di Masjid Qiblatain. Kalau kita ke Madinah, kita akan menemui ada masjid yang disebut Qiblatain, yang menjadi saksi perpindahan arah kiblat. Jaka kiblat tu tuju ka sana, asalnya bepindah. Jadi sumbahyang tu beputar. Maka turunnya ni jar rahatan sumbahyang, beputar, basa bebalik. Nah, itu karena perintahnya menghadap ke situ. Ini terjadi di bulan Sya'ban. Tapi kita kada membahas inilah. Yang kedua, nuzulu ayati innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ila akhirih. Ini pun terjadi di bulan Sya'ban. Turunnya ayat penegasan Allah dan para malaikat senantiasa bersalawat kepada Nabi, lalu ada khitab kepada orang beriman, perintah kepada orang beriman, turun ayat sallu alaihi wa sallimu taslima, salawat dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini turunnya di bulan Sya'ban. Sehingga Nabi mengatakan, "Sya'banu syahri." Sya'ban itu bulanku, karena di bulan ini Allah merintahkan orang beriman untuk salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka di Sya'ban ini banyaki bersalawat. Sya'ban ini banyaki bersalawat. Ganti kah? Corong ada babunyi aja. Corong. Cek, cek. Cek, cek. Cek. Dangar, Bu? Sininya tak dengar, cuma di luar. Sawat di muka ni kada dengar, bangang bener talinga. Di luar sana dengar, arah ke hilir. Dangarlah. Oh, Bu. No. Berenai, nang di dalam ni berenai, orang aku ni di luar. Ibu-ibu yang di luar suaranya jelas? Nyaringi, Bu, jelas? Jelas. Ya, mun kada jelas tuh paling talinga nang masalah. Ya Allah, ya Rabb. Memang pas ulun masuk tadi tuh corong kada tapi kedengaran. Arah ke hilir situ. Nih dicek panitia lah, kalau pina kada mendangar, kasihan urang nang tu jauh situ. Nang parak nang sepeda motor situ. Pon? Kenapa, Bu? Mendiri ulun kah? Oh, pandir sorangan kah? Ajin melihat nang anu nih. Indra keenam ada. Allah menurunkan ayat perintah salawat dan salam itu kepada Nabi Muhammad, turunnya di bulan Sya'ban. Nah, makanya banyaki bersalawat di bulan Sya'ban. Orang yang banyak salawat itu hidupnya beberkat. Kada hanya dirinya nang beberkat, anaknya beberkat, bahkan sampai cucunya beberkat. Dalilnya mana, Guru? Ucapan Sayyiduna Hudzaifah ibnul Yaman, sahabat Nabi nih. Beliau mengatakan, "As-salatu 'alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama tudrikur rajula wa waladahu wa walada waladihi." Salawat kepada Nabi itu berkahnya didapat oleh si pembaca. Lalu kada hanya dirinya, anaknya pun dapat berkat. Kada hanya anaknya, sampai ka cucu beberkat. Kita nang rajin bersalawat, berkahnya sampai ka cucu. Kalau pian handak keluarga pian semuanya beberkat, jangan lupa diberikan wasiat kepada anak cucu pian, salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan koler bersalawat. Banyaki salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada salawat yang mudah diamalkan dan itu kada memakan waktu yang panjang, yaitu bacaannya sallallahu ala Muhammad. Pian baca itu tiap maghrib, imbah maghrib maksudnya 100 kali. Selesai pian baca 100, tutup dengan wa ala ali Muhammad, supaya tidak dinamakan salatul batra, salawat buntung. Salawat buntung itu yang tidak menyertakan ali Muhammad, keluarga Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kalau handak ta'adduban lin Nabi, buati sayyidina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu cukup akhirnya aja gin. Wa ala ali itu. Pemulaannya biar sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sampai 100, tiupakan ka talapak tangan pian. Pusutakan ka muha. Nah, padilatnya dua. Satu, parajakian. Hidup kada panyialan. Nya orang parajakian tu pian hanyar bangun guring gin. Dasar parajakian, hanyar gintas tahi mata nah. Tok, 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 ya. Assalamualaikum, salam, dimukai, sambil begintas kaya ini. Napa datang sini nih, maatari kiriman, buka 5 juta. Balum mandi lagi. Jaka mandi bisa 15 toh. Balum mandi 5 juta, itu dasar orang parajakian. Nah, bila handak hidup parajakian, amalannya sallallahu ala Muhammad 100 kali tiap selesai salat maghrib. Itu padilat pertama. Yang kedua, padilatnya urang katuju mancangangi muha sorang. Istilah mancangangi ini mencintai, bukan mancangangi handak nagih hutang. Mancangangi buai bakalahi itu parcuma maamalakan. Nih, jadi bila orang maamalakan itu dipusutakannya ka muha, Insya Allah urang katuju melihat muha pian. Nah, tahu pian ilmunya nang kaya ini, tapi belum tentu bisa maamalkan. Mudah gawiannya, belum tentu pian kawa istiqomah maamalkan. Karena orang yang dikehendaki mengamalkan itu cuma orang-orang yang diberi hidayah dan taufik. Tahu ilmu belum tentu kawa maamalkan. Nah, makanya ayo berusaha bila dapat ilmu tu diamalkan. Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu nang kada diamalkan bagaikan pohon nang kada babuah. Istilah urang wadah kami, walang. Walang tu ibarat manusia tamanang. Ngerti lah tamanang? Mandul. Kada baanak. Tu tamanang wadah kami nyambat. Jadi bila ada wadah kami tu bagelar, "Oh, tamanang, tamanang," berarti kada baanak tu. Mandul. Amalakan itu tu. Nah, ini salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dah, ulun kada membahas itu. Ulun ingin membahas yang nomor tiga. Di dalam bulan Syaban itu terjadi peristiwa yang luar biasa. Setiap tahun itu ada, yaitu malam yang sangat barakah, Lailatun Nisif min Syaban. Malam saparu daripada bulan Syaban, yakni tanggal 15. Karena tadi menurut tim ahli hisab dan ru'yat, mereka meneropong hilal kada kalihatan, diitung pun hilalnya kada sampai, maka istikmal bulan Rajab jadi 30. Akhirnya Syaban hidup malam Arba. Maka nisfu pun insya Allah malam Arba dihadap ini. Nisfu itu kan 15. Dan kemungkinan Syaban cuma 29, Ramadan pun kemungkinan 29 jua. Kemungkinan lah, ni jangan pian mahukumi pasti. Aku kin haja 29 ja puasa, Guru Yanur ja madahkan. Han, ulun jadi tersangka. Ulun madahkan kemungkinan, mendangar caramah tu paham-paham pian. Jangan asal taguk haja. Ujung-ujungnya ulun sariki urang. Itu perkiraan Ramadan 29. Dan Rasulullah itu pernah menemui Ramadan sebanyak sembilan kali. Ketika ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun," itu turun di akhir bulan Sya'ban, esoknya Nabi puasa. Nabi menemui bulan Ramadan sebanyak sembilan kali. Delapan yang ditemui Nabi Ramadan jumlahnya 29. Satu kali saja Nabi pernah menemui puasa 30 hari. Dalam sejarah hidup Nabi, cuma satu kali. Buka keterangannya dalam Taqriratus Sadidah. Itu jelas tuh. Nabi menemui Ramadan sembilan kali, delapan kali 29 hari, cuma satu kali yang 30 hari. Artinya puasaan ni tabanyak 29 kaya itu dah. Mun urang madahkan 29 jurang, sing arayan nyaman hari raya isok, ya lah. Urang awam ni, kahandak urang awam ni kaya ini nah, puasa pandudian, hari raya pendahuluan. Itu kahandak urang awam. Barataan di mana-mana kaya itu. Aku jaka kawa aja badudi ja puasa, tapi hari raya pendahuluan. Nah, cuman kita kada kawa, rumus kita mengikuti keputusan tim ahli. Mereka alatnya lebih canggih dan hitungannya lebih hebat daripada kita. Kalau kita ni kan taklid, umpat haja. Kita kadada bisi dalil dan kadada kabisaan untuk berijtihad seperti mereka. Umpat aja apa susah ya lah. Tu perkiraan Sya'ban 29, Ramadan pun 29 kaina. Jadi Rajabnya ni nang 30. Nah, insya Allah jadi malam nisfu jatuh malam Arba dihadap nih. Nabi menyebutkan ada lima malam yang apabila kalian berdoa la turad, tidak pernah ditolak doa tersebut. Satu, malam 1 Rajab. Sudah itu. Dua, malam nisfu Sya'ban, pacang dihadapi malam Rabu ini. Tiga, malam Jumat, setiap minggu taputar malam Jumat. Empat, malam Idul Fitri. Lima, malam Idul Adha. Yang kita ambil nomor dua, malam nisfu Sya'ban. Ini sudah parak malam nisfu Sya'ban. Doa apapun yang pian panjatkan diijabah oleh Allah. Tapi tetap harus pian sertakan bagaimana syarat-syarat doa yang bisa diterima. Contohnya ulama mengajarkan di antara syarat orang berdoa itu dan adab orang berdoa itu di antaranya jangan meminta nang kada masuk akal. Apakah Allah kada kuasa mengabulkan? Allah Maha Kuasa. Apa pun yang menurut akal mustahil bisa diijabah oleh Allah. Tapi adab, kata ulama, bila meminta kepada Allah nang masuk akal haja. Sakira-kira ini kawa digawi, nang ini hasilnya. Contoh berdoa nang kada masuk akal. Ya Allah, turunakan pang duit mulai langit dua karung. Itu contoh kada masuk akal. Allah Maha Kuasa lah, mampu lah nurunakan duit dua karung. Labih pada itu hujan duit kawa. Tapi itu mustahil menurut akal kita. Adab, kata ulama, bila berdoa, mintalah kepada Allah sesuatu yang menurut akal bisa dicerna. Ya Allah, minta rizki yang luas, nang kada lapah mencarinya. Itu masuk akal. Kabisaan pian nang apa, lalu kena diulahakan Tuhan, nang ini syariatnya sampai ka pian, nang ini jalannya sampai ka pian, jalannya kada susah, jalannya kada uyuh. Makanya kita diajarkan guru kita, bila minta rajaki itu jangan alang-alang. Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'an halalan katsiran thayyiban mubarakan fi min ghairi ta'abin wala nasabin wala masyaqqatin wala dhair ya arhamar rahimin. Itu langkap tuh. Ya Allah, minta rajaki rizqan halalan, nang halal, wasi'an, nang luas, katsiran, banyak, thayyiban, barasih, suci, tanpa ada syubhat sedikit pun, mubarakan fih, diberkahi pulang di dalamnya, min ghairi ta'abin wala nasabin, kada lapah, kada uyuh, wala masyaqqah, kada sulit, wala dhair, dan kada mencalakakan. Ya arhamar rahimin. Nyaman pian dapat rajaki nang kaya itu. Ketek-ketek dapat duit. Handaklah pian ketek-ketek dapat duit? Manjahit. Ketek, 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 trrrr, tuntung, dapat duit. Tuh ketek-ketek dapat duit, menjahit. Latok-latok dapat duit, betukang. Bila handak usaha nang cucuk tarus, jual sate. Itu cucuk tarus itu. Sepanjang zaman cucuk tarus. Cucuk haja gawian. Itu jual sate itu. Pian bila batakon wan tuan guru, jangan salah jawabannya kaya itu. Guru, ja apa usaha nang cucuk gasan ulun? Jual sate itu cucuk tarus. Pian jua salah batakon. Orang batakon tuh baik-baik tatakunan, apa guru usaha nang pas gasan diri ulun? Nah, ini nang cucuk. Yang cucuk sate itu cucuk tarus. Nah, dintu. Tapi mun urang wali menyambatakan jadi kenyataan. Orang wali nyambat kaya itu. Di Kotabaru itu kan ada orang menyambat Busu Imup. Busu Imup. Tuan Guru Haji Mufron. Sidin diam di Desa Pantai, Kotabaru. Kalau dari Kotabaru kita nyebrang bespeed 15 menit sampai ke Desa Pantai. Itu biasa ulama-ulama besar tuh baelang ke rumah sidin. Suatu hari, sidin ini didatangi oleh orang Kotabaru nang badiam di Grogot. Orang nang badiam di Grogot ini usahanya bajualan baju lawan salawar, jualan kain. Tapi bajualan kainnya kada mau jadi-jadi. Artinya habis ulihan bajualan, habis di dintu haja. Kada mau naik nang kaya urang tu, kada mau. Datanglah ka wadah Busu. Su, jar, manui Busu Imup nih. Apa yu, Su, jar, usaha nang cucuk tarus gasan ulun nih? Kurihing-kurihing sidin, jual sate, jar sidin. Kaya itu ja sidin menjawab, jual sate. Tu cucuk tarus tu, jar sidin. Padahal sidin tu gayanya mahalabiu. Gaya bagagayaan, tapi ucapannya jadi kenyataan. Singkat cerita, orang Grogot ini menjual barataan kainnya. Dijual kain, dimodalkanlah bajualan sate. Dirobah jualan kain tadi jadi jualan sate. Subhanallah, 1 tahun aja bajual sate, sudah kawa nukar mobil Innova. Cucuk tarus tuh. Usaha nang cucuk Tarus jual sate aja. Nah, itu Busu Imop, jadi urang katuju datangi sidin tuh, Busu Imop tuh. Kita biasa kalau ke Kotabaru, ya kita menyempatkan baelang ke wadah sidin, minta bawa lawan buhannya besepit biasanya menyeberang, bawa ke wadah Busu Imop. Tulak kita minta, "Doakan sulah, doakan. Ikam jar sidin doakan aku dulu." Urangnya tawadhu banar. Kita minta doa, "Ikam doakan aku dulu," jar sidin. Doakan, nah, doa, pimpin baca doa. Kena hanyar sidin mimpin baca doa pulang. Kaya itu sidin tuh. Jadi guru-guru kita biasa baelang ke situ, guru-guru di Martapura, habaib-habaib datang ke situ biasanya. Masya Allah, urangnya tawadhu, pakaiannya sederhana, batapih, baju koko, bakupiah. Itu aja. Kadada nang kelihatan kaya urang wali, urang alim tuh kadada. Kalau pang pulang ganal kaya nang tanggui ganalnya di kapala, kada. Biasa aja sidin. Pakaian biasa, tapi masya Allah orang datangan ke situ. Minta doa, minta nasihat, minta papadah lawan sidin. Masya Allah, luar biasa pian. Itu salah satu pasak Kotabaru itu. Untung Kotabaru ada bisi pasak nah kaya itu. Salah satu pasaknya, banyak kaya lagi pasak nang lain. Nah, cuma itu salah satunya sidin. Dah, kembali ke pembahasan. Nah, kaya itu tadi masalah rajaki lah. Jadi minta aja malam itu lawan Tuhan, insya Allah kada ditolak. Yang penting adab dipakai. Di antara adabnya jangan meminta sesuatu yang mustahil menurut akal. Kaya itu. Badoa tuh nang masuk akal haja. Kaya itu. Di malam nisfu Sya'ban tersebut, Allah membagi-bagikan keampunannya kepada semua hamba-hambanya. Akan tetapi, ada beberapa golongan yang tidak diberikan ampunan pada malam tersebut. Di antaranya, mudminu khamr, orang yang mengekalkan mabuk. Mengekalkan mabuk ini dalam artian tidak berhenti, tidak bertaubat sebelum datangnya nisfu Sya'ban. Anak-anak muda, perhatikan, jangan kalian kotori hidup kalian dengan mencoba-coba hal yang memabukkan. Sekilas itu memang menyenangkan, tapi akibatnya menyusahkan. Itu tipu daya syaitan. Hati-hati itu. Jadikan miras itu musuh kita. Minuman keras, jar Rhoma Irama. Miras, apapun namamu, tak akan kuteguk lagi dan tak akan kuminum lagi walau setetes. Gara-gara kamu orang bisa menjadi edan. Gara-gara kamu orang bisa menjadi gila. Wah. Sekarang tak, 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 tak mau, tak mau, tak, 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 ku tak mau, tak mau, tak, kepala butak. Sekarang tak, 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 tak sudi, tak sudi, tak, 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 tak sudi, tak sudi, tak, ku tak sudi, tak. Wah, itu pun nang kada bisa asli tapuntal-puntal, gitu. Tak, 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 tak aja. Itu mun kada bisa asli tapuntal tuh pang. Minuman keras tuh jadikan musuh kita. Jangan sampai mencoba-coba. Kena berbahaya. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Tarik natijahnya, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang bisa memabukkan hukumnya haram. Gasan obat pang guru jar. Kayapa? Dokter menyuruh beobat harus minum khamar. Lah, Islam banyak memiliki obat dari jenis yang halal. Kenapa Anda memakai yang haram? Pengobatan cara Nabi itu diantaranya kan ada tiga yang disebut oleh Nabi. Dua dianjurkan, satu dilarang. Yang disebut Nabi dalam hadis, "Asy-syifa fi salas." Obat itu ada pada tiga. Pertama, Nabi menyebut hijamah. Hijamah. Kada ingat ulun redaksi hadisnya, nah, mukaannya. Yang kedua, syurbul asal. Yang ketiga, al-kayyi. Satu, hijamah, babakam. Babakam wahini nyaman dah. Bakumpa kaya itu aja nah, batarik. Dibakam angin dulu sudah kancang, hanyar dianui pakai jarum, tok, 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 tarik kaluaran darahnya. Itu pengobatan cara Rasulullah. Penyakit apapun bisa diobati dengan cara bekam. Apalagi bisul dibekam. Lakas melapau. Mau bisul guru ai kada mau pacah, bekam ha melatup tu pang. Kada nyamanan babisul leh. Pian suah lah babisul butuhnya nang kaya bigi jagung? Ulun suah. Nah, di batis sini sampai bakunat. Nah, nih, ini bekasnya nah. Kaya bigi jagung. Kada mau hilang sampai wahini. Bisul, tapi kaya bigi jagung butuhnya. Sakali dicabut tulen kaya bigi jagung. Kada suah namu jar bisul nang kaya ini puga. Ulun taraweh mbahanu badiri, mbahanu baduduk. Jadi nang mana kada paham ilmu agama, apa jar tuan guru nang wagas tu maka baduduk. Ini urang kada mangarti ini. Sumbayang sunat itu, ini sumbayang sunat lah, biar wagas kada wajib badiri. Bujur lah, dalam fikih itu ada. Tapi sumbayang sunat, bukan sumbayang fardu. Sumbahyang fardu, kalaunya kita mampu berdiri, tidak sah berduduk. Tapi kalau manyunat, walaupun kita mampu berdiri, boleh beduduk. Tapi pahalanya kurang. Jaka badiri itu misalnya 100, beduduk tu 75 aja. Salawi takur. Mun urang mamalar di pahala, sapa hawatnya badiri? Kan kaya itu. Boleh beduduk, asal sembahyangnya sembahyang, timbul kena tarawihan bulan puasa nih banyak nang bedudukan. Gara-gara Guru Yanur ja tu sambat jar, han ulun pulang. Kanapakah? Apalagi wahini pian mauk banar media sosial nih. Dikit-dikit tatak, dikit-dikit tatak. Jaka manatak tu nang jadi hasil. Kontroversi ditatak. Atau nang lulucuan nang pacang maundang orang mahual lawan sorang ditatak buhannya. Nya kaya itu, inya bilanya pina lucu, penontonnya banyak. Bilanya kada tapi lucu, kadada orang nonton. Jadi followersnya naik, subscribernya bertambah. Han, itu namanya Anda bahagia di atas penderitaan orang lain. Hati-hati itu, di akhirat bisa dituntut itu. Hati-hati. Ada nang manatak nang kisah lulucuan. Nang manyandangnya ulun, pian. Memang ulun tu kisah balulucu, urang ambil hikmahnya. Jangan dibuat ka medsos ngintu, beri supan. Jar ulun, pintu rajaki itu itihi arah bini guring. Bila bini barabah ka kanan, berarti pian tulak mancari duit tuju ka kanan badahulu. Bila bini subuh tu guring ka kiri, arah ka kiri pian cari duit. Tapi bila bini guring batilantang, jangan ka mana-mana, karena rajaki ada di hadapan mata. Ulun manyampaiakan ngintu tatak buhannya. Nang kaya itu kada usah gin ditatak, ulun nang sambati buhannya guru lanji, tahu lah. Kaya apa bubuhannya nih, ai jurang, la ilaha illallah. Orang nang manatak tu jaka yang positif-positif, amalan malam nisfu Sya'ban apa misalnya. Amalan nang kaya salawat tadi ditatak, kada apa-apa. Nang kaya itu, itu kada pacang kontroversi, nang kaya itu. Nang ini, nang kaya itu, halau ulun sambati buhannya. Wah, guru lanji ini cucuk aja bakisah nang kaya itu. Han, ya lah, kasian ulun pian sambati urang guru lanji. Tapi mun diteliti dasar lanji jua pang. Dalam artian lanji lawan nang halal. Bapahala kada? Lanji lawan nang halal bapahala kada? Pahala. Orang baciuman wan bini bapahala, baragap bapahala, bararayuan bapahala, bapupusutan bapahala, baragap bapahala, bakujak bapahala. Sabarataan pahala, asal halal. Sebagaimana zina itu haram semuanya, maka nikah halal semuanya. Pahala barataan. Nah, makanya nang bujang-bujang, ayo lakasi kawin. Mudahan nyaman cari duitnya, lakas kawin. Lambat dahulu ulun pulang. Apaan? Jujurannya, ulun hakun ja mahutangi. Kada apa, sabayar haja. Ayo, ulun anu guru ai nah salawe aja, pian handak bahutang. Tapi jaminan lah, ulun dah hakun kada bajaminan. Barang ai sertifikat rumah kah. Jaminan aja itu, kada ulun manyakulahkan kada. Bila lunas hanyar ulun unjuk. Jaminan ja, rumahnya pian mandiami, ulun sertifikatnya aja. Ulun jaka banyak baduit, ulun gratisakan. Saban tahun ulun maadakan nikah masal, ulun jujurakan samuaan. Tapi masalahnya ulun balum sugih lagi. Itu masalahnya. Mbah, doakan mudahan ulun sugih nah. Banyak bisi duit miliaran sampai triliunan. Nyaman ulun buka stand saban tahun, diterima 10 pendaftar pertama nikah gratis. Berapa aja jujurannya, standar ja biniannya 35, semuanya 10, 350 juta, santai aja ya lo. Asal sugih. Nah, teman wahini pian jangan menuntut ulun belum sugih lagi. Nah, ulun niat kaya itu. Habib Soleh Tanggul tuh kaya itu amalan sidin. Habib Soleh Tanggul tuh bila tatamu jejaka ditawari sidin kaya itu. Cong, jar sidin. Mau kawin, Cong? Mau, Bib. Uangnya tak ada. Uangnya tak ada. Kawin, Cong. Saya yang kasih uangnya. Woi, bismillah, kawin, Acong. Langsung kawin. Nah, itu Habib Soleh itu. Aja, kena mahutangi. Tapi sebulan bayar misalnya berapa, sejuta atau 2 juta kredit, tidak apa-apa. Ulun kada babunga, kada mahutangi banar. Tapi jaminan lah sertifikat tadi nah. Barang ai tanah pahumaan, kaya apa kah jaminannya? Apa kuitan dijadikan jaminan bah iya. Didiamakan ikam di Kalua lah kuitan. Allah, mana ulun nang memberi makan nih, ulun nang nyanyoknya. Ngintu kada jaminan, dasar bujur manjamin ngarannya ngintu. Ya Allah, ya Rabbi. Ayo kawin, kawin, kawin. Nang bujang-bujang lakasi kawin. Atuju banar buhannya. Iya, iya, iya. Handak kawin lah. Handak. Masya Allah. Ya Allah, ya Rabbi. Allah. Dah, kembali ke pembahasan. Jadi bila handak batatak-tatak tu buntung ai nang positif-positifnya haja, jangan nang pina inyuk. Ulun nang mauk pian di medsos itu, apalagi di TikTok itu, kejam komenannya. Komenan netizen tuh kejam-kejam, macam-macam. Ini ada nah hanyar ma-upload nih di TikTok, judulnya Ingin Viral aja. Ingin Viral. Di situ fotonya kami baempat. Video. Maka kami ini babulang barataan. Nah, anum-anumnya pulang babulang takumpulan. Guru Bawai Rantau, Guru Hanapi Gunung Raja, ulun lawan Guru Mubarak Banjarmasin. Buhan sidin ganal-ganal bulang. Guru Hanapi ganal, Guru Bawai ganal, Guru Mubarak ganal. Ulun ja pahalusnya bulang. Lah ada ai videonya, ingin viral aja. Hiih lah jar, nah anum-anum wahini ja babulangan tarus jar. Kahandakan viral jar. Ih, tamasuk lih jar guru nang inisial Y ja mukaannya, R paampihan lih jar saikong. Siapa lagi disambat mun kada ulun, ulun hana magaran Janur situ. Pian kada tahu kah, ulun sebelum pian kenal lawan ulun, ulun sudah seperti ini pakaian. Sebelum orang mana-mana mengenal ulun, di kampung ulun sudah kaini. Dan ini mahkota memang, al-imamatu tijanul Arab. Imamah itu memang asalnya mahkota orang Arab. Tapi kata Rasulullah, "Innallaha yusalluna ala ashabil amaim." Buka dalam hadis tuh, Lubabul Hadis. Syarahnya Tanqihul Qaul Al-Hadis. Allah selalu bersalawat kepada orang nang baimamah. Salawat Allah memberikan rahmat. Selama imamahnya kada copot di kepala, maka Allah selalu mengucurkan rahmatnya kepada orang tersebut. Itu kan dalam hadis. Sebelum orang mengenal ulun, ulun sudah pakai ini. Ketika orang mengenal ulun pun, ulun tampil seperti ini. Amun ulun kahahandakan viral pakai ini, luput. Batuhuk luput. Ya lah, kada luput lagi, luput. Saking fasihnya pa-nya, luput. Han, kayak itu. Dipadahkan handak viral. Viral datang di mana? Demi Allah, pian, sedetik, sedetik ja kada pernah terbersit dalam hati, tergeritik dalam hati handak jadi orang terkenal. Dada. Tapi kan dipaksa jadi orang terkenal. Ya sudah, terima. Karena dipaksa. Kada pernah dalam hati tergeritik handak jadi orang terkenal. Tiba-tiba ada video kita di-upload ke Facebook, di Habar Banua Anam. Ceramahnya ciri khasnya bahasa Kalua. Nang disyahid di situ pas mengisahkan masalah baayun kakanak. Baayun kakanak, orang bahari nang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ulun nyanyiakan. Itu tuh kisahnya. Sampai nang maayun anak nang kambang waluh malarak sanja, diputik tunggal kakian. Amun si Aluh handak bilanja, mintalah duit kalalakian. Akhirnya ganal jadi jablay. Gara-gara kuitannya mendidik. Kaya itu mulai di ayunan. Itu nah ulun kisahkan bahasanya pakai lugat Kalua. Akhirnya maulah viral. Banyaklah yang ma-inbox ulun. Ini lo orangnya di Facebook namanya ini ini dulu. Dulu ulun pakai Facebook. Wahini kada lagi. Wahini belajar zuhud dah. Sayup, sayup hanyar zuhud jawabannya. Bahari ulun pakai Facebook di chat, di anu, di apa, di pesan, apa itu bahasa, Messenger. Dikirimi di Messenger, minta pang nomor WA pian, ulun kirimilah nomor WA. Akhirnya dihubungi, nomor WA disebar ke mana-mana. Bisalah pian ceramah di Banjar, bisalah pian ceramah di sini, di sini, di sini. Akhirnya kaya itu, itu kisahnya lo pian. Sebelum ulun tampil, ulun sudah pakai ini. Kalau Anda menuduh saya tampil pakai ini untuk viral, Anda salah loh menghakimi saya. Anda ini siapa? Itu. Apa gerang tetawa nih? Lucu kah? Bahasa Indonesianya lucu kah? Iya, santai aja, Bib. Kita ke Jawa, kita bahasa Jawa, ya kan, Bib? Oh, ora, ora, ora iso. Mboten napa-napa, nggih. Maka itu kita bahari kisahnya kadada. Di bila memakai nang ini ja kahandakan viral, inya nuduh ulun toh, berarti salah, tuduhannya itu salah. Nah, pian menuduh ulun tapi salah, itu namanya fitnah. Nah, hati-hati kena bila kada minta maaf toh, tahu toh lah. Ulun di hari kiamat ulun tagih itu pang. Bah, berarti pian kada merelaakan lah, Guru. Ulun relaakan aja, tapi di akhirat tatap urusan. Bohong itu kada merelaakan, Guru aja. Kada, Allah Ta'ala tahu aja kaya apa kisahnya. Ulun ikhlas saja, rela aja artinya disasambatinya nang kaya itu. Tapi pasti perhitungan dari Allah itu ada. Di hari kiamat itu hisab itu berat loh pian. Tidak ada yang bisa selamat daripada hisab Allah. Hisab itu sebenarnya bagian daripada adab. Hisab Allah tuh bagian daripada adab. Nang nyaman itu bighairi hisab, tanpa ada hisab. Itu kadada kana adab namanya. Kalau kita masih dicek, itu bagian daripada siksa. Pian kada usah membayangkan bagaimana pengadilan Allah. Coba pian bayangkan saat pian dirazia oleh polisi. STNK hidup, SIM aktif, helm SNI, Standar Nasional Indonesia, spion dua, pentel ban bagus saja, semuaan lengkap, plat ada, tidak bervariasi pulang platnya, knalpotnya standar. Pas tetamu polisi, itu lihati, orang kada mahir tetamu polisi. Nah, maungkai SIM geletaran. Nah, maungkai geletaran kaya itu mau. Eh, duit. Salah. Nah, mau salah anu, tak kada sengaja tadi. Nah, geletaran. Geletaran mau unjuk SIM. Mana SIM, Pak? STNK? Bisa kami lihat? Nah, hadangi polisi, eh. Hadangi. Geletaran tangan, tuh tapaluh dingin tuh, langkap tapaluh dingin. Itu ilustrasi, pian. Gambaran bagaimana orang menghadapi hisab di hadapan Allah. Hadapan polisi aja tapaluh dingin. Polisi itu betakun cuma SIM, STNK. Selamat ini. Mun sawat inya mencek secara detail sampai ke pintil ban diceknya, itu makinnya lagi pian handak sahandak bakamih sana behira awak. Bisa pian bayangkan bagaimana di pengadilan Allah. Sekecil apapun kebaikan, ada hitungannya. Sekecil apapun kejahatan, ada hitungannya. Tidak ada nang taliung sedikit pun. Berataan dicek di hadapan Allah. Mun sawat dihisab, itu namanya sudah dapat azab. Makanya kita baharap nah hadir semuanya nih masuk surga bighairi hisab. Kada salahnya am kita berdoa ya lo, walaupun amalan kada sesuai pang. Mbah bujuran, handak masuk surga bighairi hisab menyunat ja kuler, nah wajib ja balang kambingan. Kan kaya apa handak bighairi hisab, cuma kada salahnya berdoa dintu. Mun Tuhan ngabulakan inggih, jar sidin dicek, ayu ai. Paksa ai tapaluh liir awak menghadapi. Nah, itu hati-hati. Jadi, janganlah kita bermedsos itu, ayo bijak. Jangan medsos digunakan untuk adu domba. Hati-hati, Anda bisa kena undang-undang itu. Pelanggaran IT, itu namanya ujaran kebencian. Kalau yang bersangkutan mengadukan ke polisi, Anda bisa diproses menurut hukum negara. Kita berapa kali ditawari oleh Kapolres, Guru, ini orang pina mauk banar, Guru, di medsos. Pian haja difitnah, pian haja disambati. Proses kah, Guru? Ulun jawab, kada usah, Pak Kapolres. Kalau ulun handak maiyakan, selesai, baawau kantut. Ayo, masuk penjara kada baawau lah kantut. Sakali but bakantut, bung ja bunyinya. Inya samen barataan. Hah? Itu. Tapi kan kita kada handak. Ulun tuh berpikir, kita mencoba meniru akhlak Rasulullah. Akhlak Nabi itu apa? Ya'fu 'anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Nabi itu memaafkan apabila menyangkut urusan pribadi beliau. Dia disambati orang, ya diludahi orang, dicaci maki orang, sampai gigi Nabi berdarah, sampai kakinya berdarah, Nabi kada apa-apa, memaafkan aja. Ini nang kita tiru bagamatan. Kalau kita handak menyelesaikan itu, selesai. Tapi kita bagamatan kaya itu nah, kada handak maambil nang kaya itu. Dan kita berpikir, manusia tuh punya dendam biasanya ada. Yang mana hatinya kada berasi, dijebloskan inya ke penjara, 7 bulan, 6 bulan masuk penjara, keluar penjara, iya mun inya minta maaf lawan kita. Busiah, bulik caramah jaga urang pakai parang panjang, apa pahabaran? Harau mati awak. Kan kaya itu tuh. Cuma ulun kada pang takutan mati, cuman besiap jua pang gasan mati kaya itu nah. Mun takutan mati tu luput pian. Ulun memperkirakan 40 hidup ni sadang ai. 23 April ini umur ulun 31. Jadi 9 tahun kemudian mati. Cukup. Dunia ni mauk. Kada usah gin malam nisfu ni ulun minta panjang umur, dusah gin. Ya Allah, panjangkan umur untuk taat. Pian bila handak manjangakan hinggan 40 gin mayu ai. Mati ai lagi. Apa belalapah hidup belelawas zaman fitnah nih. Baik mati ranai. Ya lah. Nah, makanya ulun marasa nih nah umur nih 40 parak mati. Di sini am handak manggas supaya kawa babini dua, tiga, ampat. Nah, kaya itu, Bu ai, supaya pian paham. Akur aja kah, Bu? Mun ni guru, Bu ai, nang babini banyak, akur aja kah? Astagfirullah. Bu, Bu, Bu. Ini guru babini banyak, akur kah kada kah? Pian ni maulah ulun bingung nah. Nang manjujur ulun, nang maongkosi ulun, nang batanggung jawab ulun dunia akhirat, kanapa pian kada mambariakan? Alasan pian napa? Ulun bakula kada lawan pian. Hah? Jaka laki pian, pian larang, ya itu terserah pian. Ulun siapanya pian? Bu, guru babini banyak, dukung kada? Noh. Manyanyariknya binian nih. Bu, kalau pian kada mendukung, alasannya apa? Alasannya apa, Bu? Halo, Bu Ibu. Boleh ulun tahu alasannya apa? Bini. Kalau bini tuha tuan guru menangis, memangnya pian tahu? Memangnya pian bisa merasakan? Hah? Bisa merasakan? Jadi ketika satu hati wanita tersakiti, kalian semua merasakannya. Apakah seperti itu, Bu? Oh. Begitu toh. Ibu-ibu, Bu Ibu, coba sadar, Bu. Dunia ini sudah mendekati kiamat. Kapan lagi Anda bertindak seperti itu? Hidup di dunia tidak selamanya. Anda menyadari semua ini titipan Allah. Tidak harta, tidak umur, tidak badan Anda, termasuk suami Anda itu titipan Allah. Suatu saat dititipkan ke Anda, bisa pula di saat yang lain dititipkan ke wanita lain. Anda harus memahami itu loh, Bu. Anda harus paham, itu rumus kehidupan, Bu. Dan ketika ada suami yang meminta mau kawin lagi, mestinya ibu itu introspeksi diri, Bu. Kenapa suamiku nih handak kawin pulang? Apa kekurangan diriku? Katakan saja kepada suami Anda, "Aku wanita yang tak sempurna." Maka suami pun pasti menjawab, "Aku pun laki-laki yang tak sempurna jua." Loh, kenapa pian handak babini lagi? Coba, bisakah pian memahami isi hati para lelaki? Bu Ibu, ulun ingin bertanya kepada pian. Apakah pian bisa merasakan isi hati seorang lelaki? Jawab, Bu. Jawab, Bu. Bisa pian? Bisalah pian merasakan isi hati seorang lelaki? Hah? Bisa kada? Bisa kada? Nah, kada bisa. Justru itu, Anda harus jadi orang yang harus diberi pengertian. Karena saat ini posisi Anda tidak mengerti. Ketika kami menginginkan itu, Bu, ada sesuatu yang terbersit dalam hati kami yang tidak mungkin bisa dipahami oleh kalian, wahai para wanita. Yang bisa memahami rasa itu cuma kami dan Allah Ta'ala. Jadi ketika wanita mengatakan, "Halah, gasan napa jua kawin babanyak-banyak, nang ada ja kada tuntung." Itu ucapan yang salah, Bu. Nyata ai kada tuntung, makanan kada, kada pacang bahabisan, nang itu ada tarus ah. Tapi ibu tuh tidak mengerti apa yang ingin didapatkan oleh seorang lelaki di balik inya kawin lagi. Ibu tak akan pernah mengerti. Kami jelaskan sekalipun, ibu pura-pura tuli. Maka lebih baik kita sudahi pembicaraan ini. Tidak usah kita bahas, karena kalian tidak akan pernah mengerti dan hanya pura-pura tuli. Maka dengarkan ini, wahai para wanita. Ulun memberikan tiga pilihan. Coba pian pilih salah satu, mana yang baik? Tukang judi, tukang mabok, tukang kawin. Pilih tukang mana nang baik? Tukang judi, tukang mabok, tukang kawin. Kawin di sini maksudnya orangnya berilmu, punya harta, punya tenaga, kemampuan untuk berlaku adil. Itu maksud tukang kawin di sini. Bukan kawin cerai, kawin cerai cuma untuk mencicipi, bukan seperti itu. Maksud ulun tukang kawin yang bertanggung jawab. Anda pilih tiga, Bu. Tukang judi, tukang mabuk, tukang kawin. Mana yang baik? Mana yang baik? Halo, Bu, mana yang baik? Kadada. Bu, belajarlah jadi orang yang konsisten dengan pertanyaan dan jawaban. Anda kalau masuk interview di perusahaan, Anda ditolak. Karena pertanyaan ini tidak bisa Anda jawab dengan benar. Kan pilihannya cuma memilih menurut kacamata seorang muslim, tukang mana yang baik di antara tiga. Apa susahnya Anda memilih di antara salah satu? Tukang judi, tukang mabok, tukang kawin. Bagus mana, Bu? Bu, coba pian itu belajar jadi orang yang konsisten dengan pertanyaan. Apa susahnya Anda menjawab, "Bagus tukang kawin," kan selesai. Tukang judi kada bagus nyata. Menurut kacamata Islam, Bu, kita tidak berbicara perasaan. Buang perasaan pian. Buang. Kita berbicara menurut kacamata Islam. Bagus tukang judi, tukang mabok, tukang kawin. Astagfirullah. Ini bininya siapa gerang nih? Ini mangaras banar nih. Oh, belum, belum, belum bersuami. Oh, pantau. Mengoncong-ngoncong belaki aja belum. Doakan inya lakas dapat laki. Lakinya nang soleh. Kawa jadi imam. Mun kawa tuan guru. Bu, ulun handak batakun nah, jangan ditampaiakan pang pian nang pina pangarasan tu. Jawab pertanyaan ulun, bagus tukang judi, tukang mabok, tukang kawin? Kacamata Islam, Bu, jangan pakai perasaan. Mau banar nih. Tampar nih. Tukang judi, tukang mabok, tukang kawin, bagus yang mana? Bagus tukang. Iya kayak itu, apa susahnya? Jawab itu aja susah banar. Menurut kacamata Islam seperti itu, Bu Ibu. Tukang kawin itu lebih bagus daripada tukang judi, tukang mabok, tukang zina. Coba pertanyaan ulun berikutnya. Bu, ada tipe laki-laki itu yang nafsunya rendah. Lalakian nafsu rendah ini, Bu, bini batilanjang di higa ya kada baliur. Itu nafsu rendah. Ada nang tipe menengah. Ini sasadangnya haja nih, mbah anu mahuat, mbah anu kada. Ini tipe menengah nih. Ada lalakian yang nafsunya level atas. Ini kadang-kadang bini satu kada cukup. Nah. Yang kita antisipasi ini, Bu, laki-laki yang level atas. Kalaunya pian bisi laki nafsunya level tinggi, pian karasi inya kada boleh kawin, ulun yakin bila imannya kada kuat, pasti manukar bakiluan. Wayahini, Bu ai, urang ke pelacur itu kada lagi inya datangi pelacur. Wayahini ada aplikasi MyChat. Itu loh, Bu. Makanya Anda tuh hati-hati. Tinggal pian klik, selesai, keluar bibiniannya. Nah, mana handak barangnya dipilih, nah. Keluar, nah, ngapa-ngapa barangnya. Ada nang batawaran 2 jam 800.000, jar. Tuh kena ditawarnya tuh bubuhan lalakian nang bungul nih. Ditawarnya, 500 saja kawa lah, jar. Nah, hidung belang nih. Ada nang 10.000, tahu lah. Ada nang 10.000. Jadi waktu ulun dikisahakan buhannya, ulun ni buhannya ngisahakan lah. Ah, camuh nih. Ikam kira aku kah nang mambuka? Bubungulan, bubukan gitu. Pian kada percaya, cek HP ulun tuh, adalah aplikasinya gitu. HP kita bersih kaya itu. Kita HP haja gin kada bisa basandi. Di rumah itu HP tidak ada basandi, jadi tidak ada dusta di antara kita. Kan itu. Hah? Nang dede bah. Saputingan ja bisi HP. Udah ada orang mendua-dua, bila HP dua curiga. Syuting ja bisi HP. Jadi buah ulun ni langkap bisi kawan. Ulun bisi kawan balang kambingan banyak sembahyang. Nang balang hadangan gin ada. Bisi kawan. Bisi kawan nang apa ngarannya, nang katuju duduk di kopi pangko, ada jua. Kopi pangko, kopi pangko tuh masan kopi biniannya basuh di tampaha. Menjablay tadi. Ada bisi kawan nang kaya itu. Termasuk ada bisi kawan nang bisa membukai MyChat. Ini nang bakisah, ada guru ai jar nang 10.000. Jurang kaya apa gerang barangnya? Sakalinya dipadahakannya lirut jurang. Wah, cucuk kaya jurang 10.000. Paninian. Hah? Tadikir ulun mendengar. Paninian leh maulah aplikasi MyChat. Mau aja ulun heh. Mau bakisah orang tuha ni kada pintar lalu-lalu. Awak parak mati dah. 10.000 dipalar. Naudzubillahi min dzalik. Han, ini dunia. Tetawa aja. Han, ini itu tuh jurang na umur kada beberkat tuh yang itu tuh makin tuha makin balali. Han, tatamu pian barangnya nang kaya itu. 10.000. Nang apa nang diandalkan? 10.000. Heh, naudzubillah min dzalik. Nah, Bu, ketika lakian itu memiliki nafsu tinggi, Bu ai, mungkin-mungkin inya membukahakan ke situ. Kalau imannya kada kuat lah, dengan catatan iman tidak kuat. Dibukahakannya ke situ. Ulun betakun lawan pian, mana pian relanya laki pian kawin lagi dengan cara halal atau inya manukar bakiluan? Jawab, Bu. Lebih senang yang mana, Bu? Lebih senang laki pian kawin lagi apa memakai pelacur? Lebih senang? Kada ada pilihan. Behepel nih. Udah dipilihakan dua, ada pilihan jar. Yang mana, Bu, yang pian pilih? Kawin lagi. Kawin yang halal apa mencicipi yang haram? Jujur, Bu, orang Islam tuh kada usah nang ngalih menjawab. Hah? Yang ha? Iya, bagus. Itu jawaban yang kami tunggu-tunggu. Jadi Bu ai, bila lalakian tuh handak kawin, sudah ijinakan. Apa susahnya? Siap ibu-ibu mengizinkan? Kaya apalah bubuhannya nih? Hiih. Allah. Bu, ulun rancak kalo membacakan hadis Nabi, "Inna min asyratis sa'ah," tanda-tanda kiamat, "ay yurfa'al ilmu wa yadhharal jahlu wa yafshuwaz zina wa yushrabal khamru wa yaktsuran nisa'u wa yaqillar rijalu hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid." Itu nang paampihan tuh lah hati, tanda mendekati kiamat. Binian banyak, lakian sedikit. Perbandingannya 50 banding 1. Wayah ini kira-kira 25 banding 1. Itu pian otomatis mun binian sing banyakan, lakiannya kada cukup bagiannya. Kalau ibu tetap ngotot tidak mengizinkan suami ibu kawin lagi, lantas kawan-kawan ibu siapa yang mengawininya? Ayo, Bu. Apakah Anda rela teman-teman Anda menderita, sedangkan Anda berbahagia? Itu namanya Anda bahagia di atas penderitaan kawan-kawan pian. Bu, coba sadar diri, Bu. Buka hati, tenangkan pikiran, buang ego pian, izinkan suami pian kawin lagi. Setuju, ibu-ibu? Kanapalah? Apa susahnya maijinakan urang kawin? Ayo dah, Bu ai, mun pian kada maijinakan, ulun pulang nang batakun lagi nah. Alasan pian kada maijinakan apa? Iya, koler babagi. Nang koler dibagi itu apa? Itu masih belum jelas jawaban itu. Yang koler dibagi itu apa, Bu? Oh, lato-lato. Lato-latonya kada hakun dibagi. Baapa pian bapalarakan nang ngintu? Hah, bu-ibu, bu-ibu. Bungas takada barangnya itu nang dipalarakan. Ih, Bu, kada usah, Bu, nang kaya itu. Baapa bapalarakan nang ngintu malain ha. Lah, Bu lah, mudahan nah bulik di sini pian sadar, Bu ai. Mau maijinakan laki pian kawin lagi. Ati bina pangarasannya di balik tinda nih. Ada ini terus. Bu ibu, bu ibu. Sekali lagi nah ulun batakon, maukah pian maijini laki pian kawin lagi? Nagara, nagara. Allahu Akbar, karas jua lah. Kalau lalakiannya mau kawin lagi? Lalakian setuju kalau kawin lagi? Tuh, Bu, dengari, Bu. Lalakiannya setuju, Bu ai. Apakah ibu setuju? Ini dua kaul yang berbeda nih sulit dipersatukan. Allahu Akbar. Ya sudah ai, lalakian ai, lamunnya kaya itu caranya, bibinian tetap keras dengan pendiriannya, kita mainkan cara kita sendiri. Pokoknya bila handak kawin dua tuh bapukul mata picak, talinga tuli. Bini bamamai jangan didangarakan, nyalapah barini ya. Gitu. Ya, siap laki-laki kawin lagi? Siap ibu-ibu maizinkan? Ya Allah, sudah we, mau habis waktu tabuang bahas ngintu wara. Kada apa-apa, guring diambin, guring ja pian, kena jam 2 ada tuh bini manjanguk di kaca. Marasnya ai ja lakiku guring diambin jar. Ujung-ujungnya bukainya lawang jua. Dabau ja muka lawang. Uma jarnya laki, mun pina manyanyarek kada usah mau naik aku. Kada jarnya bini, masuk ha, kena masuk angin ngintu pulang. Jar. Dalam hatinya laki, biar ha ikam baririmbat, nang penting aku guring. Artinya mun handak bapukul bungul cukup ai. Nah, dinto. Ulun pian membahas masalah nang ini ada haja nang mengomen macam-macam. Guru jar, tabuang waktu pian jar bahas kisah babini-babini itu jar. Kada, kada tabuang kada. Ulun memberikan pemahaman agar masyarakat itu mengerti bahwa poligami itu tidak tercela. Dan ulun memberikan pemahaman, siapa tahu di antara bibinian ada yang hatinya terbuka mengizinkan lakinya kawin lagi. Tidak semua orang menyampaikan ini loh. Kada barataan urang hakun menyampaiakan, ulun sudah tacabur-cabur nyampaiakan ini, salajur eh. Ya anggaplah ulun ini perwakilan hati semua lelaki kaya itu nah. Kaya itu. Allahu Akbar. Bo. Oh, Bo. Ulun menyampaiakan ini mungkin memojokkan pian. Maulah pian tersinggung. Apa pian sarik lawan ulun? Jujur, apa pian sarik lawan ulun? Kada, jujurlah. Pian kada maanggap, kada tersinggung, kada sarik. Bagus. Kalau pian kada sarik, ulun berjanji tidak akan berhenti mensosialisasikan poligami ini. Di mana pun ulun ceramah, ulun sampaiakan masalah poligami. Siapa tahu tidak hari ini, tahun depan ada yang dapat hidayah, mengawinakan lakinya. Kan siapa tahu kaya itu nah. Iya, bebe. Iya. Man jadda wajada. Siapa bujur-bujur bisa dapat, kaya itu nah. Dah, Bo lah, mayu dah kita bahas itu, Bo. Ulun minta rela, Bo, munnya pian tersinggung. Ma guru jar pian bapandir nang kaya ini, bini pian kada sarik lah? Bini ulun tuh kanyang sudah. Dan inya sudah terbiasa dengan hal-hal seperti itu. Itu loh, Bu. Alhamdulillah, bini ulun nang pertama tuh kada biasa menganggap nang kaya itu. Kenapa, Bu? Kenapa? Hah? Nang kedua. Pian mancari nang kedua kah? Oh, yang kedua tuh rumusnya tak boleh tampil di atas media. Yang tampil tuh nang tuha aja. Itu. Eh, baputungan lah muha babini dua, baputungan lah. Ada lah potongannya? Ada kada? Ada kada? Ada kada, Bu? Oh. Kaya itu leh. Ya, munnya ada baranai ya. Mapa jua pian mangaras-ngaras tadi kada maijini guru kawin? Bahapal banar. Madahkan cirinya ada sudah orang bapadah handak kawin kada diijini. Aneh bibinian nih. Ulun, Bu ai, paling kada katuju dah urusan urang kawa adil. Urang kawa adil tu kan ilmunya ada, duitnya ada, tenaganya mampu. Tu berpotensi untuk adil. Kaya itu nah. Mun urang kawa adil, kenapa kada didukung? Laki pian sudah kada kawa, guru barang. Kaya itu urang. Kalau tidak kita, siapa lagi? Kalau tidak sekarang, kapan lagi? Kan kaya itu. Iya, Bib ya. Habib babini banyak bagus. Baanak pulang sidin, talambat jua kiamat. Guru baanak banyak bagus, karena sidin maulah baadab. Bababacaan macam-macam dibaca sidin, kada nang sing kujak-kujak wara. Lain lawan nang ungul kawin. Amun nang ungul kawin kujak-kujak, babacaan kada, lahir ya nang anak tu pina nang kada karuan tampuh. Nah, itu makanya dukung. Mun tuan guru babini banyak, dukung. Dukung apa kada? Nah, nih. Menyanyariknya nih. Ulun tunti ini menyubalah situ nih. Allah, udah bae, mayu dah bahas itu dah. Habis waktu tabuang di situ aja. Kembali ke nisfu Sya'ban. Sikit lagi lah, jam 11 tu nah. Sikit lagi. Udah aja lah makanan. Sudah belum? Nah, ni Guru As'ad kah membari makan ni nih. Nang banyak hadir nih. Habis takur bandar bari makan ni. Ada makan masing-masing lah. Kita jangan jadi anak manja menyunyuapi. Sikit kita. Ulun mulai Kandangan tadi tu, dikira buhannya mulai kaluar, kena bila di Jumbatan Pasungkan nyubarang kena pian lah, jar manelpon pengawal tadi. Jurang jalan Banjarbaru, jurang. Banjarbaru mana aja kuler, jar madahkan Banjarbaru Martapura tadi. Jaka tidak abut tu pang. Wah, hanyar di Banjarbaru Martapura, napa raki mall, abut tu pang. Banjarbaru Kamuning, Banjarbaru Muning, dinto. Nah lah, ini harat banar ngaran desa sini Banjarbaru. Pian handak ke Banjarbaru kada jauh leh. Iya, tak kasih tu nyubalah pada nang Tugu Lukah tu sampai am. Ada lukah lo situ. Lukah, Tugu Lukah itu. Kan luar biasa. Di Kalua kada ada tugu lagi nah. Nah, maulah tugu, ulah tugu Guru Yanur kena di Kalua. Bungulan biar ikut. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi di malam nisfu Sya'ban itu Allah Ta'ala, kemana lagi kisahnya, layau tak situ tadi ya. Jadi kisah tapabini, tapabini itu tadi ya. Ha? Jadi ha, layau tak situ tadi Bapak ya? Ha, di mana ya? Sudah ya dah, kembalikan ke nisfu aja gitu. Jadi malam nisfu ini cangkal-cangkal kita beribadat. Tuhan memberikan ampunan, tapi di antara yang tidak diberi ampun, yang mabok, tetap mabok kada betobat. Siapa lagi di antaranya nang kada diberi ampun? Orang yang masih bermusuhan, kada barilaan. Ini tampulon, nah, malam ini malam Sabtu, ada Ahad, Senin, Selasa. 3 hari lagi pian kesempatan barilaan. Lawan siapapun pian ada tapahual, barilaan dohir batin. Kada dapat ampunan pian mun kada barilaan sebelum nisfu. Nang rancak dendam ni bibinian pulang. Kasusnya nih, apalagi untuk urusan percintaan, bibinian itu tidak ada kata ampun. Karena wanita tuh memiliki sifat sekali mengatakan cinta, selamanya ia akan tetap cinta. Beda dengan seorang laki-laki. Ketika ia mengatakan cinta, kemungkinan besar masih banyak cinta-cinta di luar sana. Memang fitrahnya nang kaya itu kalau lah. Sampai ibu-ibu yang pendendam ini pian handak mati, dendamnya kada hilang. Nak, bila mama mati, lanjutkan permusuhan mama. Lawan siapa ma pian bermusuh? Lawan umanya Palui. Kanapa ma umanya Palui? Itulah orang nang maambil abah ikam. Oh, dendamnya sampai handak mati bawasiat nang kaya itu. Bagus lah bu orang nang kaya ini. Nah, sadar aja berarti. Sudah masalah tadi kada mau sadar lalu-lalu. Itu orang kada baik. Kenapa? Hal dunia sampai seitunya dendamnya. Bunga itu tidak setangkai, bu ai, kumbang tidak seekor. Kenapa Anda ribet memikirkan itu? Kalau suami Anda dititipkan ke orang lain, kenapa Anda bengong? Kawin pian biasa. Pian dicerainya, kawin pian lagi, apa susah? Pian kada dicerainya, tetap aja jadi bini sidin. Apa susah? Relalah berbagi kaya itu nah. Karena berbagi itu indah. Siap berbagi, Bu? Mahuat pulang. Pada baampihan kisahnya nah kaya itu ai. Sampai kiamat katapai kada jawabannya. Kan lalakian pian handak menunggu terbit izin dari bini pian, kada harapan. Sampai kiamat kada terbit izinnya. Mun kaya itu karasnya kada, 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 kada. Ya Allah ya Rabbi. Ada nang mangomen di YouTube pas ulun ceramah kaya ini, guru ni jar orang kisah babini haja. Handak babini laku sidin lah jar. Dalam hati ulun, ikam gin jaka ditawari laju pada motor. Sama liur lundu jua. Lundu tu alahan pada baung. Lundu tu liurnya licin lagi. Ayo belajar hidup itu saling maaf memaafkan. Bila ada orang minta maaf dari hati pian maafkan. Jangan hanya basalaman-salaman kaya itu aja, hati kada tulus. Jangan, ketulusan itu yang paling penting. Pian maafkan itu. Sangat luar biasa pahalanya ketika orang bisa memaafkan kepada orang yang bersalah kepadanya. Ayo, sebelum nisfu barilaan. Sebelum nisfu barilaan, baampunan, bamaafan. Siap barilaan? Siap baampunan? Lawan kuitan, kakanakan ada salah, barilaan. Ma, minta maaf, minta rela ma ai atas segala kesalahan dan perbuatan ulun. Ih, jar umanya, sudah kurilaakan. Makasih ma lah jar, hanyar ulun jual tanah pian tadi 10 burung. Bungul jar kuitan. Itu cari hual ngarannya ngintu. Bungul bangat jar kuitan, sudah kuitan marilakan, nyumpahi pulang sidin. Kakanak kada pintar, ini jangan ditiru nih lah. Ini adegan yang tidak baik ini. Nah, minta rela tuh bujur-bujur, jangan baputing. Jadi bini saja minta rela abahnya lah, jar. Hanya hilang duit laki di kantong 5 juta. Jangan, jangan ditiru bulah nang kaya itu tuh, jangan. Barilaan tuh yang ikhlas, yang tulus, murni dari hati, tanpa ada unsur paksaan. Ayo pian barilaan, tatamu lawan urang nang tapahual lawan pian, kurihing, senyum. Jangan sampai kita kaum muslimin kada barawaan lebih daripada 3 hari. Haram hukumnya. Sudah 3 hari, stop. Eh, stop. Eh, untung bini. Jangannya laki kamihinya tapi. Bini mina malilit-lilit jua kucing nih. Nah, tahu banar di lalakian nih. Kucing ulun paanakan lagi, ngarannya Mi'raj. Kucing ulun tuh Mi'raj ngarannya. Inya tiga lahir pas malam 27 Rajab. Jadi nang pamulaan kaluar ngarannya Rajab. Nang nomor dua Isra. Nang nomor tiga Mi'raj. Si Mi'raj ini paanakan banar. Kawin haja gawian. Sakali baanak lima, ampat anaknya. Ini sudah 15 bisi anak. Bepala jurang si Mi'raj ngini. Itu kucing ulun tuh, ya Allah. Orangnya mimak banar. Bila mobil ulun tuh datang, pasti pian, noh, langsung masuk ke mobil. Di mana rajin inya duduk di mobil, situ inya masuk. Nah, itu kucing tuh. Harat banar anu mencium bagas tuh lah. Nah, itu kucing tuh. Allahu Akbar. Nah, kaluar dah bau anu nah. Ini sinyal sadang ampeh dah. Bau nasi kaluar. Nah, jadi ayo kita barilaan sebelum malam nisfu. Untuk amaliyahnya tasarah pian haja. Banyak ja guru-guru nang menyampaiakan, ulun itu ja poin pentingnya. Malam nisfu nang paling penting banar sebelum nisfu, ayo barilaan. Stop permusuhan, stop kebencian, stop pertikaian, stop perdebatan, stop adu domba, stop jar Rhoma Irama, perdebatan, stop permusuhan, stop. Stop ai lagi. Udah di-stop ya sudah, habis sudah. Gen sini gen, nah, ulun sampaiakan kesimpulannya, simpulakan saurang. Ganal haja sudah awak. Mudah-mudahan kada bisa merangkum, menyimpulakan bahwa bulik ke rumah yang paling penting malam nisfu banyaki berdoa, karena itu tempat doa mustajab. Yang kedua, sebelum nisfu bersihkan diri pian, jangan sampai ada dosa, tobat pian bujur-bujur, khususnya barilaan dengan sesama kita. Itu aja nang paling penting poinnya. Ulun minta rela amun ada pandiran nang salah, ada khilaf, kalakuan ulun nang kurang sopan, kurang tata krama, ulun banyak-banyak minta rela khususnya lawan guru-guru, para habaib, nang tuha-tuha, lawan pian-pian barataan, dohir batin ulun minta rela. Terakhir pertanyaan ulun, maukah ibu-ibu maizinkan lakinya kawin lagi? Mau apa kada? Ya sudah, gen situ gen. Artinya ulun menyimpulkan bahwa bibinian Nagara karas-karas. Kada mau dimadu intinya itu. Itu ini sudah mewakili nah gen aja gen sini gen lah, ulun minta rela, bibinian ai minta rela sakali lagi. Mudahan ai pian mendukung ulun barang. Mendukung ulun. Uma mauknya heh. Mudah-mudahan barataan yang hadir malam hari ini panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana garing mudahan lakas ampih, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya barataan paasian, solehin, solehat, kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun membawa iman. Bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bibarakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.